Tatu linke kamsa linke losa walaya nimitring da chawalam to yomi tashmundu shugoin and taring ginin to de and losa wati gen yin to tongma dus chadi and taring yanga linke laya dus da pigi gilamne inchi jongtab shibile tsintinang laya larya nangchu de dewi tangi dus mangru shuyin ani kong laya dawaji ringlaya linke laya dus nintun pidu maju in samlo gongge meabache in taring number so long do shegi jushi de dus nangchu de dewa yebsonza in taring ge nangchu de dewi jushi de thusum korlain thusum leya inge thone the three poisons segore the three poison the three sedu sambala sumda poison sedu sambala ya thula khure thundu thusum leya the three poisons chichung du sesha ani shamlare shi chnguru shubena thangbudeleya docha leya inge thone attachments sure attachments chichung du shure nibudeleya docha shuleya shedang leya dus inge thone dus resha shedang leya inge thone hatred chichung dusta shedang leya hatred da khashi gi anger chichen tendency an pheju danang du de hine le yonda chebena hatred chichi pheju danang do tu sin hatred che subde leya timu leya inge thone ignorance shure ignorance let's say ignorance chichung dusta thusum de this ngori shu sembai shamlang yana bajole ya chigdu bilamne khades pheju danang go me di shuin thangbul leya attachment gi bechu as long as we live in samsara attachment remain with us as long as we live in samsara attachment remain with us sedu sambalaya thangbunge dusma de shige du sambala as long as te phadu samshi du sin ane vi sedu sambalanga choda live sedu sambalaya debam nebache in samsara sedu sambalaya khowalas thundu khas segure shubena ngajo khowala nebe phardus we live in samsara as long as sedu sambalaya ngajo khowala nebe phardus segure attachment remain with us sedu sambalaya attachment sedu sambalaya docha da remain sedu sambalaya dus debam attachment lendu debala sure with us sedu so with lana ani lendu che aslana nga josi thundo nga jo khola ne ba thisi to ani to changan sugi lendu to sure sure nibade hatred ki between hatred will destroy all our good deeds hatred will destroy all our good deeds sedu samlaya shedangi kiwile changmlo jombar chigres hatred sedu sambalaya shedan che and will lana the red uch khurdra tanda delaya hatred destroy sedu sambalaya jombar cheba mebr cheba che khari mewa chigre shubena all our good deeds sedu sambalaya all lana khanglo asgure our lana ngaso che good deeds sedu sambalaya ni kiwile asgure do see today shugula ignorance ki beche ignorance is the main cause of all non-virtues ignorance is the main cause of all non-virtues this sambalaya timuni migewe zaware sugure ignorance this sambalaya timuda is this sambalaya re sugure the man this sambalaya zo che cause this sambalaya zawa the man caused sedu sambala migi with zawa zodosh of all non-virtues sedu sambalaya ani zawa de ani migi we zawa adus race gure migi zawa de kap de leya ani timu de race gure thundu ignorance is the man cause of all non-virtues sedu sambalaya timu ni migi wagi ani dus zawa race gure la se den dis samba nge number zoleya thusum de pesun de jebdu sungo district sembai let's say the train ge ne thusum de inge ne khade shugo yo me dan di le ya chikdu khade sona go me de ko lenge du sungo district sembai lenge ge sensin nang bde le ya ning thab ne thuchina sheda ani khide number zu ngwe na ni na chu de we chu shi tin de kindu yo be na ni shamle dus ching ya na shi shuen let's say ka din che